Mbok Agung. Kéngkén, Adi? Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan Mbok. Sampunang Mbok setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur I Déwa. Nyén men anaké tusing sebet, Adi? Yén diamunin iti kadi rasa dukita néné nipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur malingkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung, yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamu. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamu, lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok, égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok, Adi. Nunas lugra titiang ibu. Cening mantu, sayang buin ibu. Titiang ibu. Disubané kayun-kayunin ibu, rasa sing pocol ibu ngelah mantu nak ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lunglung sabayantaka I Déwa maipah. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon ibu mantu. Suud amonto I Déwa matetangisan. Né miribang tuah sancita karman ibu. Tondén pragat ban ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwané di pamekas. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rastiti gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apa né abdiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Nah, jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Agung Tiang, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Agung. Yén asapunika, titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih mapaorahan ring Karang Kepatihan. Titiang ibu. Pangabih Déwané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatih lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atag, pang sida digelis mawali, gelah kelawan mantun-mantun gelah dini di puri, lakar ngrastitiang ka Rajan Agung. Inggih, inggih, inggih. Ratu Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Ning, melah-melah. Titiang. Mai ngrastiti ka puri. Yéning asapunika, titiang ngiring Ibu Agung, Pak Agung, ngiring. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli. Minab ta wénten kirang, Beli. Wewengan mangkin beli angayubagia pisan, Adi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kalebihan iriki ring pasraman, Adi. Cak, can beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang, Beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang, Beli Agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, ndayang cingakin. Lintang anut bulakané menyaning gunung. Lintang anut bulakané menyaning gunung. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Kembang ansuka sungingini menyanding telengi pelung amuné miik sumiring. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apel, iya, Ibu. Iya, apel. Yén orang nunas, pisan. Napi wau titiang ngoréna kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jam kénten minyak. Men apa kok? Ampun kénten nika, ampun ngawin titiang raipun. Aduh, kiji laku tuh. Kéné, amun tiolas, nggih, nggih. Bu, yén yapel, ya dong. Nggih. Orang gelah ada di. Oh, kénten. Oh. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi, nggih. Nggih. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ibun beliné. Inggih, sapuniki. Ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, belin beliné. Dwagung, Dwagung. Eh? Hah? Mongkég dija niki? Iya, ada mongkég main aku orang apel. Jani apel. Melablab taluh dadua, ilang taluh tiang dadua. Dadua san melablab taluh. Nggih. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Bener, Bang. Ajak mara, iya keluar yapel. Lagi sing ada kita bener. Makan tepik. Ratu Beli. Nggih. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Nggih. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beliné. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lep kén Ida Anaké Lingsir. Ngiring tangkil Ida Anaké Lingsir, I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak jangkep palakir agung. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Wantah patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggih ibun titiang. Kemudian, ten. Inggih, Beli. Yén I Déwa tan purun matur, bangayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten, ngiring sang tangkil ring Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Ngiring. Durus, Beli. Kalau ini apa orang jadi boyo saja. Bal. Boyo. Kénten. Sapunapi, sapunapi matur nyak nak lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén? Ida I Beli. Kéngkén? Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Tapi sodang titiang napi? Adéng-adéng malu. Iya, jangan tuén, nah, kan, dokter. Pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani né? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani? Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten. Duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun I Déwané, lakar ngajak okan ibuné ka buka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining Déwa di. Melang pesan nuturin. Adin I Déwané, saja ja, suba bajang, kéwala palaksanan yén cara nang cening. Kéngkén ja tata diri ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Iya. Pang sing lekat demi bumi dini. Iya, niki punika sampunang sumandangsaya. Wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang kalau katur pelajahan déwék, Ibu Agung. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urung ané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilarangan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu nini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas I Déwa. Kéwala kudiang men. Nak suba waneng I Déwa lakar ngalih rabi, ngiring belin I Déwa. Yén loba té saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang I Déwa lakar tepuk. Kudiang men. Lautang-lautang I Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Tinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba ka muka puri. Kéngkén ja orahina, kéngkén ja tuturina kapin Ida Beli, belin I Déwané. Totang, da I Déwa nglawan-nglawan. Inggih, Ibu. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun, Ibu. Mau pama pesan kayun I Déwané. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang melah pajalan I Déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Inggih, titiang. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Pang sida. Oh, jadi mapamit. Hah? Lakar istilah, kénten, kénten, makta jauh mané, makta jauh mané. Sing lakar ngiringang yadi jadi ke puri dadi. Niki ngiringang siki, oh, ngiring, ngiring, bal, bal. Ilang, ilang panananya. Eh, taluh, taluh cang uliang, ah. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Iya, nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman, nah, di pengapel, nah. Di sini nyegang majalan ganong tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lah, ini gelas. Inggih, yén asapunika. Lain mangkin. Ngiring, kita lagi lingsir. Ayo, Pak. Nunas ica, Pak, selamat ya, Pak, ya. gelah. Nah, tolih. Jadi. Nah, niki pempatan. Né suba madan ked di tengah alas. Wagung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Déwagung. Ajahan pamarginé. Nang tegal. Nah. Nang melanjut. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan buron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin panca baya. Wagung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah narka, né pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang. Napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa? Nah. Yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih itu. Sinah. Anak tekeling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian, ling kaja musikian puniki. Sesing-sing sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman ajak pajalan. Sampun kamanahin titiang indik punika. Duaning sané puniki tulad titiang. Petapanipun nika kawa, Ratu Déwagung. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Daging, daging, Paman. Lauk. Lauk, lauk. Itu masih cai terak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai padaoné, cang padanginé. Oh, gitu. Uli ada anak, uli kangin, cang nyamak. Oh. Uli tau, cang nyamak. Atuh ngajak kelod. Ya, ada uli kelod nih, Kang. Oh. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih, bapa di perangkenan, kocap. Parakané Pétruk kan wénten. Bang Yang pun malih pas. Oh, di, yo, yo, bawa kok rapat-rapat ya teka. Nggih, nggih, mula terus, kéné kin pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Jaga, jaga, Paman. Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. Kanti ayo, ayo. Oh, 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 oh. Kénkén itungan cai ini. Ngoyong lu, Paman, ada anak, Sugro. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, napa? Lain. Kenapa ngumpul-ngumpul to, kan? Mulai, mulai. Kosong, Nan. Kosong, Nan. Irika. Anti, anti, ngalaken kadang wayu sakit. Iya. Oh. Masios sang sima kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Sios gumi lén rasa kekenah ban gelah. Bagong. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos kumatat kumitet, yén tan sida kadi mangkin, kabaos rep sirep ngeb maling ngeb pukul tungkul. Sampunang titiang kawaos, I Agung Ratu. Mangkin, mangkin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, lah. Wasing. Pulas ke dini. Oh. Yang pulas. Pulasipun nak menjemur. Wah. Jangan mau saja nih, cai, cak. Paman. Jadi kéné, nggih, cai parakanan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih rerehane kapan. Bener. Inggih. Yén kadi raga dini lindang-lindang, sinah. Daging ketara. Ketara pajalan. Lan masingel pamalu. Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jagjagé. Nggih. Ayo, ayo, ayo. Terus, singidang, singidang pamargine. Ih, mungkin di hutan di. Oh iya. Beli moyo aja pakai saja nih. Aja nih di pekelungan tiang. Jadi, lanturan rumah gitu ya. Durus, Beli Agung. Oke. Beli. Kata napi ya? Temu dados sapuniki titiang, Beli. Titiang. Ih? Titiang. Sing, cara nak, Beli. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Adi rasa nafsu, ya. Beli. Masandekan mau ide mau dikeling. Gini, gini, gini. Nah, kayak gini, Pol. Aduh, si bulas, sang bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing idang. Sing idang. Bangun sing idang. Ya ben ngalih, anu, amul ben. Anu, kiap atau dia nak biasa bulan mejujuk. Dia mah belekas malah anu, Bang. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Lagau. Sing tawah kulit alus ini. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok adi ya. Soléh. Aduh. Penjelasan barengin aja bulat nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Panis. Sami geni. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin wonten niki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Betawang nak siap. Petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi gini, Paman, sampun api antuk mangkin. Aneke raja niki. Adi, beda, Adi, bareng ini kepulesan ini. Aling-aling nuntune. Lu ngujang nih. Wah, jelema sing rapet temen kene. Di senter pules. Ah, senter. Senter. Jelema saja. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamane, pajalan gelahe. Lan jadi. Jemak ni. Mana kegingsiran saking iriki? Bener, ni utaman jadi. Kal sida pebang yadi. Inggih. Yen sing pelih pagelah, ni putra Merta Buana ni, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Dewa, Ratu Dewa. Lurus, lurus, lurus. Nah, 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 jadi. Lauk, parab lauk. Lauk. Napi né? Dingding niki? Waduh. Ya. Ya. Mai pang tawah jani rasané. Cina yadi, yadi kakenal né. Mai. Mat, mat, mat. Dwagung, Dwagung, ané luh kecak, Dwagung. Dang longan né, né mulané sarat dang lah. Niki, wih, cekekné, Gusti luh niki. Jangan coba kéné sih, dang luh jelema soléh-soléh. Nggih. Né jani gelah né patut ngelah né jani. Nggih, durus, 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 durus. Durus kéné. Dong, non, nak ratu ngarsang, nggih. Cai dang inggih gelah raja né, non. Api raja nak ratu nganu, kemudian kita nanti. Jelema sajan, san, cai parekan cai, niki minyak paraturan kén gelah. Yén kéné kan carikan titiang ratu ngampilang. Wéh, nang apa kén? Oh, nah, mangkin kéné. Hah? Kéngkén? Ah, sareng kalih ning, Ding. Emang kéto? Panyanan né kéngkéné dum. Eh? Bagi dua. Udah jelema dum, soléh-soléh kén kolot ya. Ratu di dolan jam teh. Woi! Sama. Nah, jam pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun né, pang sida sarat gelahé, sida gelah mapikolih né jadi. Ané, ané, sané kénan niku, sané kénan. Ah, ah, malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Titiang cén nunas. Jelema saja, saja. Né kaya tu, di puri itu, tu. Ayo, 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 di, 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 di. Né, ané cenik aja dulu. Wah. Bangun. Aduh. Yé, luung pules yé. Tuh. Yé. Ada kuluk belang bungkak. Tadi sing mang gugut aja. Wéh, Ida putra ida idané. Ih. Adi makejang ilang. Wagung istri ida idané. Masa raga pules kutal. Wah, dah. Ampun, nya rabies, nya. Ya, kena rabies, hei. Nya. Bangun. Apa arak kok? Arak. Arak. Bangun, bangun. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning las kau. Ni, bo, sandrang rasanya ni. Ya, kéngkén ja galak-galak kok kéné ni. Iya, Boci, Dwagung ya. Apa? Dwagung ya, iya, Boci. Cang apules, cang cén nepuk nyén, cang. Sing pules. Hah? Cang pules, sing. Wih, kéto ngelesek cang takonin. Men nyén takonin. Sing jam soléh dini. Sing lah grup, ah. Sing, sing lah grup, ah. Dah, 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 dah galak-galak, nah. Dah galak-galak. Ija, pokokné ngaku sih jadi. Oh. Dia ngaku kéto naké adéngang malu. Ada. Cang nak oréné cang, cai, cang di lakar masang tempat tiduré, sing awasin kéto. Tempat tiduré kan maksudnya? Ada nak masang sesirep. Apa? Masang tempat tidur. Sesirep tuh, jelema. Bener. Nah. Bener, cang majujuk nyidang ngaé gelas. Lah, begitu, awasin. Cek, sing tawang cang. Nyén kadén malaibang sing tawang. Oh, ané ngorin ci? Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci, dija dong. Gusti Patih, ané masang anu, sesirepé. Ah, Dwagung ci dija? Di, sing mulih lah. Ada cang kemo jani. Hah? Ada cang kemo. Weh, bisa nyo ibuné dija kali adahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Nah, cak anu benang. Ini benang kaja. Di pempatan bedaja. Macanang pertimo, wah, awaké penglah umahé. Si dot mati apa kéngkén? Dot mati apa idup? Idup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, mai. Ah, awak bagus. Bemani Bang arak duang. Ah, yang gitu, mai ajak ko, kemo ke Wringin Sungsang. Kucing cang di ditu, Bu. Oh, ditu, Bang. Nah, kucing cang nak dot ke dukung istri, Bang. Oke. Dia ngomong apa adanya. Weh, cai betul kan, cai. Ada lu. Ada lu. Ayo kita ke sana. Nah, mai, atuh, mai, tutin cang, mai. Oh. Ada yang lain. Ini ya, sing kuat jalan, patuh jajak. Alek. Cak yang lain. Malah sini majalan. Ini. Ah, ini. Agian, agian. Mai. Agian dia. Mai, mai, boy. Sama keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Banyu Biru. Makin, makin dumun. Tiang ngatasin dumun dan istrinya. Ah. Kak, Kak. Sing dadi ngawak-awak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Mertabuana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Nika Ida istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manang Pak Yan Puja niki. Benyul, Bibi. Pangabih duwé. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan Paman. Paman, Paman Werda. Saking Mertabuana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala ulaka irika ring napi wastané Bu Ratna Buana. Inggih, inggih, patut, patut. Sing lempas kapinatur Pamané. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sing. Kéngkén kadi rasa parilaksanan yéné kapin Ida Beli Agung. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik woge irika ring rapi nawastane Ratna Buana. Bener, Paman. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang. Dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ke pasraman. Inggih, inggih, inggih. Man tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Déwa Sri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utuse puniki jani pacang ngetut uri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Ne kekalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Tapi titiang. Sing nyanang paman semandang saya. Inggih. Mara dipuan Gustin pamane mapamit len dini. Oh, polih tangkil. Benar nunas saja dini ambulan makelone paman. Buina paman pedas nawang. Gustin paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kema ajaka masih ka puri. Jangkep alak ira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal ngapurian sapunika, Gusti. Kewala len dadi kleteg gelah, paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Kemudian dadi tanpa nahan gelah pipi adi dini. Dija miribne dini pipi. Nenten kemana yang pipi Ratu Agung Istri? Beli. Ratu beli aku. Beli ring dija. Dados beli ngutang titiang driki beli. Ring dija menawi ragan Palungguh Cokor Dewa sareng parek-parekane makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah pipi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak, tak, tuk, tuk, dini dadi gelah pipi. Ratu Agung Istri. Sampun ampun banget, menawi sampun sancita karman Palungguh Cokor Dewa, ngemangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Wah, patutlah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja keto ja beli. Kenken mawinan keto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kaki adi taduh pati takon adi. Ni sing ada len. Purin beli ni madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ane kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ane naba adi mai. Tetujon beli pang dewa nawang, sing ada len mula dot beli ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, di dewa ne patut jani anggon beli somah, ajak beli natakin panes tis, ajak beli natakin kesugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ane ada di bank. Adi di bank, adi. Kenapa duit bank? Bank, ada bangkrut juga. Di lemos saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kemana antuk titiang. Wentene titiang iriki wit sangkane nganggan bene sane makta titiang mriki sampun. Nah, beli mula. Weh, tekan beli ne ajak parekane dewa mai. Apa mawinan keto mapan sarat beli kaliwat pang sida ja beli majangkep panglawan dewa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madue tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beli ne biang. Nagih nawang lagi. Aja cuk segala kawan sing kenal sing kawan. Elingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan duk rasa sing kengkeng. Apa buin to mara tetagon. Kadi rasa suba masomahan Déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto, Adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak Adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ka Déwa. Yén sing beli sida jangkep ka Déwa, nirgawé beli. Yadiastu masin waké mati. Waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wah. Wani niki. Padahal murid SMP aja wani. Kén, né cang nonong. Nyén, nyén, nyén nganong, nyén, nyén nganong. Cang, hah? Aduh. Ada. Woi, barak kongé lo. Dong jelema anjuk, jadi mana? Nganong cang pisan. Wah, kasesap sih. Hah? Kasesap. Apa nih kasesap? Yé, ngawak-ngawak, ya, nah. Urusan rumah. Jadi, jadi, nah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé Déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget Brahma Béla kéto kodang Déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang Déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli nganggon kuah. To beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pas tuh. Pas mumpung dari hutan sini. Nah. Terus. Mula. Tuh, mula pamaragat pajalan kelas. Sakuatan élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Iwaseng ngomong kita ya. Nggih. Pang si sing kéngkén. Nyén nakel sing demen kita sugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep ling dia ben cepok ke dukun Déwa. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Tan pariwangde Déwa kal ngemasing paratra yén kéné nyak Déwa. Nyak kadi pesing. Kéngkén. Yang udah driki ya, kau lakono. Yang driki lakono kan Pak PJ ya. Nugrahang titiang di mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih ibu. Sareng ring titiang ibu. Oh, mapan genah adi, nunas ica ke raja kamimitan déwa, ke leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit, nuhun. Kal mapamit genah, uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kéngkén. Nyak uli alus adi apa sing? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu ya. Oh, to, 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 to. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak dukun beli. Titiang gumanti. Iya, iya. Oh, to, to. Nyén aké. Nggih. Naluh kang sing ada dot ké dukun dan gelah. Nggih. Yén pemula gelah kedotan. Nah, di, inggih, titiang. Yén kéto ja nyet di déwa ké dukun dan beli, saking tresna, saking tulus kena di déwa ni. Gumanti. Beli nyuksmayang, dini jang beli selekan di déwa ni. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang tiang. Lan jadi dini ajak beli, ngitungin kesugihan, ngitung kewirian beli dini di. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran matatakan batu, ten polih patak kretes. Sing ja kretes ané, ulung ané kalau. Oh, keten aduh, semua, semua, nggih, nggih. Nggih. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Oh. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya. Inggih. Loh, hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip kan? Ah, dadi intip kan? Dadi. Oke, itu. Oh, ning. Buyung ngelus. Ah. Ngelus apa kan sih? Apa? Pempes. sayaga, Bli Agung. Ngiring, sampunang. Mulai bercocok tanam. Adi, bibit tunggul tanam tu. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, kéngkén. Beli. Aduh, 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 Adi, Adi. Oh, jebetan nih. Puniki, Adi, Beli. Adi, kekeni, kekeni, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, dados sasapuniki. Beli. Adi ngeling loh. Yang ya. Woi. Sabar, Yan, minyak maan carékan. Ayo, ayo. Beli. Beli Agung. Adi. Beli, mriki. Oyong, oyong. Oyong, Adi. Mriki. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli mekat, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, beli mekat. Beli dados beli ngilar titiang, beli. Beli. Kéngkén né, sing ada kemong bolén ini. Bodoh. Tuh. Eh. Nah, kéngkén niki. Adi. Apa balik iki? Adi sing lus bebas ini, Cek. Wah, kok terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi. Begitu? Puntang-panting kadi gelah. Begitu? Bangangsa-angsa gelah. Nggih. Jak ini not. Yén kéto sih gelah, nak kebal. Ah. Gelah. Kenapa dikai di tiang, Sang Ratu? Sedurung makolem élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa, Adi. Itu anggén doping, kutang kuning né, sarina punang alih, kulitné papak. Ya, cegat pada. Tan pangalih les. Arep, kalau sing arep kereta. Sampun. Mangkin sampun api antuk. Kéné pada. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné ni. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani ni kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panyak-panyak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah dikit jai. Baliang gelah jadi baliang. Baliang. Ané bisa ngubadin wandun tadi. Oké. Akuda jenengé prabia, akuda jenengé pipis. Jasaka ping. Mangkin kan puniki atur titiang. Yén mriki sareng Yari dados kénten duéné ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh, pesen tawang, no. Baca iring cang maan melancarane. Kenapa? Ke jero. Oh. Ke jero yoga. Kan kita, Bang, nggih. Kita ke cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemelang bungut ci ngota-ngota. Nggih, yén nggih. Ganti ci makemelang. Ni bohong ci nggak kena. Nggih. Paksa palan sen. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, nggih, nggih. Ngiring. Sini, Bang, Bang, jalan. Nggih, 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 nggih. Siap. Eman. Ayo, tiang. Ngalih. Ake, yang apa tuh? Ngalang liwat, nih. Ngalang liwat. Ben jebos, sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal pada natak foto, Bayu. Jak nika. Eh, ngalih. Mak. Bal. Ya, dini aja. Ya, yo. Ya. Ada dah ini aja. Titiang nak uning, titiang nak pulas mau juga. Ada nak pulas, pulas juga. Ni takon. Nawegang jero nak istri, nunas nugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Adi Pak Man, adi. Sap, sap. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Ya, ampun. Lo, lo. Eh, cang nih rambak kok. Yé, bener hilang jumah. Hah? Apa? Ini galon. Hah? Kén galon. Ngomong, kén. Nawang galon. Galon. Ayo, nepuk galon mungkin. Nawang. Paman. Di guci-guci itu kan? Eh? Né begini, Bu. Oh, né galon. Né galon né. Galon. Nggih. Nggih. Misi keran cenik. Bal. Udah ngerambang nak ini. Eh, makin gelas bangkiang, ya. Dija ya bangkiang itu. Patuh, wak patuh. Ya, ya, yang sana ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo. Eh, makin nemun kalau makijan ki beda. Iya. Nah, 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 ramping. Eh, dia ketemu di margi. Aduh. Nang murda tapi dumun bas nembe sang. Aduh, ya. Cara nak saat ijo, kalimang ijo. Hah? Nah. Ih. Seterusnya. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan dini, Pol. Aduh. Yén istriné aba gelah ka puri, uningang jadi laki lingsir. Duh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayang, wayang. Bulan. Wayang. Hah? Aduh. Yén modél kéné tiang nyumah anggon tiang ngempel di jerinjing kan. Sombong kan, sombong kan. Kadén apa? Kadén karung mesti luluh. Bulan, eh, bulan. Bedék ci ngomong, apa petang ci sing gugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Nah. Ya, Pak, Pak. Nah. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu, Tetari. Suécan Ida Betara. Menemuang Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Eh, hai. Aduh, cegek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Eh. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Boyo. Jangan aja ke puri. Yén kan di puri niki mataluh pepenyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Sudah. Ya. Wow. Beli. Nggih. Sing liu raos. Nah, ini adéné teka. Dadi rabi ini. Dadi rabi? Madeng ada di Mertabuana nyambi ini, ini, ini. Dua gong istri dadi rabi. Nyanan nyahayang kan kéné. Ya, gitu. Yang nganten suud kerap. Hah? Bén man bas tuh. Ada man bas. Ngapain bén sih? Ada ngapain? Wah. Beli. Iya. Dados itu. Ya. Aduh, ngiring udan. Dados niki. Oh, iya, iya, iya. Nggih. Tiang ring mriki. Masih polisi. Aku menyama perjani. Cekel ngono yo. Puniki, rauh riki. Jekaplak nika bulan, Bocah. Bulan. Memang. Yén dadi tembang, orang dia bawa penyu. Adi bén ada ngelung. Yang Maksud engkén. Aduh, yén bang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nak lén nuénang mati beli. Aduh, bulan, bulan. Ini pesan. Padahal kan paman titiang. Bulan, bulan kejadian. Bulan apa titiang ini? Bulan kan. Ini, ini, yang ini orang. Ini utang, utang. Yang iki. Cak barisan kalau mulai ini ngajak-ngajakin mulai. Iya sih. Hah? Eh, menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang ya. Yén dia mulai cekek gitu ya, mulai. Siap. Angki ambil ini karo ngono tuh. Eh, stop. Nggih, ada cekek, ada cekek, nggih. Mama ngurus, Mama. Amat ya tebal sabuk ini. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung panas ya. Dados nembe beli panggih tiang riki. Nah, kayak gini. Gesuan, kalau mau bijak. Menang jadi dumun. Baik. Bangkaén. Beli. Bangkaén, jani. Beli, toleh beli. Nggih. Asik. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Ayo, ayo, ayo. Jangan ngoyong, Didi. Adi ngoyong kemudian. Jangan marah. Adi. Aku ingin kenalan. Ayo, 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 ayo. Ya, ya, ya. Nah, yén kal ngurus jani né. Nah, puniki. Satpol PP. Duh, tenang, tenang. Nggih, tenang, nggih, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Kedua kalamin. Drupadi gén lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Bang kakudiang niki ngedong. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang saya. Apa ya anu? Da beli énggal cemburu. Ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kau. Do beli. Do beli suba sing kuat. Eh, mana pukin? Mana pukin adi? Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Aduh. Sayangin beli adi, besikan kena hijani. Wah. Tresnain beli, senu beli maurip. Wah, tiga ya ruangan pengaji. Beli katekek ngaba janji, asal ilo kan kecil. Sing sat nawas nain beli. Titi gongong Suramadu, ngajuk bébék uyak areng. Apa madan kéto? Dema gongnyang ngajak madu. Jaga cobéké gelahang bareng. Cobék, cobék besik garang aja liu amat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama locok, emo imo lukis. Artiné? Bajang, bajang, cara janiné, ajak bocok, penting liu ngelah pipis. Eh? Ada nih, ada yang langsung. Bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Yé, sing patut ya serba cocok saja kéto, mara acepok subalaya. Serepangan dulu, wone patut. Inéwa pastika dadi rabin bilik. Tunggu dia rabin dia makin ini. Wéh, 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 wéh. Siap. Wéh, wéh. Kadung suba. Mula raos gelah. Sangkané ngaduin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaduin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka ada naraswari manipun ditu di Mertabuana. Hé! Jani gelah ngaget lacur nah. Nah, eluh né angkun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, aduh, ya, ya, ini memang. Lantas, aduh, mati. Oke, nyangkut. Cai muani. Cai muani. Lagi, belum lagi. Sampun ampun, hati saya. Waduh. Sampun ampun, hati puniki. Eno yang kayu. Sapunapi? Beli sareng kalih. Wasiat metuang Aji Sétra. Sangkaning Ida Ratu sareng kalih. Ngiring, ngiring. Sétra. Sapunapi? Yo, bareng iki, yo. Aja, aja, mati sudah di sakit. Niki rangkat janten sampun puniki pelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi Ida Beli sing eleng kapining gelah. Wih. Iraga Ratu Agung, tampake Ratu Agung. Beli, titiang gumanti tetagon beline, Beli. Dia harga manik titiang, Beli. Udah, udah, udah. Wai, wai. No, begitu. Hei, hei, makin apa? Hei. Aduh, ya Allah, aduh. Paman, ini Ibu Lima semeton. Tapi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Dadi pada siap, bibih kawan ini. Aduh, Paman. Kéngkén ke gelah aja. Inggih punika sampun kemanahan. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin. Ih, Adi, kita salam kita beli. Beli, beli, beli. Beli, beli. Siap. Kéné mané mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Iya. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona di madan waringin sungsang. Tebel mirip sesapukang cainé. Awinan cai. Cara sengaka tan bina, cara nipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api cidekene Agung. Yén banta Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang uwung Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéné. Siap! Werda! Mirib cai sing dingeh, kénkén buat kawisayan di Agung. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai buat tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran di Agung. Uling tanahé kadi nyelak. Kanti akasa bin mabating ka pertiwi tur tatih cai. Paman, medit ngomongnya, Paman. Aduh. Werda. Pang kaén jani Agung. Ngamah kadi madan kambing tua. Édéng kawisayan cainé. Apa cing bekal cilin ditu? Pakpak I Agung, pegenit I Agung. Lodang. Wih, pamungkin ya keririan cainé. Jani kowe ini, ha? Oh, bener. Sing ja waké bakal ngulu sané madan kabeh maluan. Pang tawang cai, gegelaran waké jani irika. Anu ngalaken kanang bayu sakita. Wah, waduh. Iya. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Wah, oh, jelas cainé. Kénkén. Aduh. Ngrasa ban cai. Ini. Awanan bak semangat cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejotang ané madan bangké pang tawang cai. Mara amonto, nu ada bin bekel cainé. Mula nyelap di Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengan jani, mualuya cai cara kedis kuak. Nadané niba cai. Nang Palungguh Cokor Déwa. Nggih, nu ada. Nggih. Kéwala kéné. Antos panangkahan Yoni Agung, dong yén sing gaib ka Patih Lakuna. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Waduh. Oh, gitu. Aji remeh, wah, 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 wah. Capah mara nak lingsir ja kadéna. Aduh. Luar biasa niki. Apa? Tiang. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin, mapan makejang. Sahananing ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng, ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merga Buana. To tamuné suba ja, to Ida Dwagung Putra sané ngamel, icing jalan. Oh, kénten. Inggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kalau Gusti. Inggih, putar titiang, Pak Siriki.